Yes. Unnuk manna immikkoortuata immiussinerup aallarteruttorparput. Aatsaannguaq immiussinerup immikkoortuani siullermi nammineerlutit Ultima tokeninik sanaartorsinnaanerit eqqartorneqartoq. Maannakkut suliffeqarfiup Ultima periarfissiissutaa, Ultima Business, piffissami tulliuttumi ilinnut tulluarsinnaassuseqarnersoq paasisaqarfigissavat. Suleqatissarsiorluni ingerlatsinermi, innersuussaqattaarluni ingerlatsinermi pissarsiassat itinerusumik iserfigilaartussaassavagut. Taamaattumik nammineerlutit piffissami tulliuttumi aalajangiiffigisassat, nammineerlutit sanaartorsinnaanissamut periarfissaq taanna kisiat atorusukkukku ajornaquteqanngilaq, taanna kisiat toqqarneqarsinnaavoq. Soqutigigaannili saniatigut isertitaqarsinnaanermut annerusumik pissarsisinnaanissaq, piffissaq tulliuttoq tusarnaarsinnaanissannut periarfissaqarputit, minutsit 15-it missaat tulliuttut immiussinatsinnut atortussaassavarput. Taamaattumik arlaannik apeqqutissaqassaguit immiussineq naammasseriarpat aperinissat periarfissaajumaarpoq. Maannakkut iserfigilaartigu Ultima Business. Qanormitaava una imaqartoq? Ultima Business imatut aaqqissuussaavoq: Aningaasarsiutigisinnaaneranut, illit pissarsiffigisinnaaneranut tallimaqiusanngorluni agguataarnikuuvoq. Suliffeqarfiup Ultima sinneqartoorutiminngaanniit 81% atuisunut suleqatissarsiortunut aningaasat taakkua illikartittarpai. Taakkulu illikartinneqartut direct bonus, team bonusimut, leader bonusimut, infinity bonusimut, naggataatigullu rank bonusimut agguataarneqarnikuupput. Taakkulu qulakkiissagukkullu tulliuttuni pissarsiarisinnaallugit pingaaruteqaqqissaarpoq illit nammineerlutit bonusinik pissarsisinnaanissamut ullutit nungussimassannginnissaat. Ullut 30 periarfissinneqartarpugut nammineerluta inummik toqqaannartumik ikkussisimagutta, taannalu akiliisimappat, imaluunniit uagut nammineerluta pisisimagutta, ullugut 30 nutaat aallarteqqittarput. Taamaattumik taanna eqqaamassallugu pingaaruteqarpoq. Active status ullut 30 periarfissaq nulimut pinngisaannarnissaa bonusinik pissarsisarneq takorloorsimagukku siunertaralugulu. Taamaattumik malinnaaffigeqqissaarnissaa pingaaruteqaqqissaarpoq. Levelininngaanniit assigiinngitsuninngaanniit pissarsisarnerput bonusigut, arlaatigullu inaktivinngoriasaarsimagutta qummut suleqatigisatsinnut aktiviusumut bonusisiassagut ingerlaqqittarput. Taamaattumik pingaaruteqaqqissaarpoq eqqaamassallugu ullutit 30 taakkua nulimut pinngisaannarnissaat. Namminermi illit minterimik pisiguit ulluni tulliuttuni 30-ni nutaanik active status pigisussaavat. Imaluunniit inummiit nutaamik aallartitsiguit toqqaannaq ikkussimagukku taanna ilinnut ulluni 30-ni nutaamik tunisinnermik aallarteqqittarpoq. Toqqaannaq ikkutagut level 1-imi inissisimasarput taakkua 20%-inik pissarsiffigisarpagut. Akiliutigineqartup 20%-ia suliffeqarfiup uagutsinnut ingerlateqqittarpaa. 20%-i sunaluunniit akiliutigineqartoq uagutsinnut piffissami tulliuttumi iluaqutissatut ingerlateqqinneqartarpoq, innersuussineq akissarsiassarput. Taassumalu ataani inissisimasut level 2-mik taaneqartartut taakkua 7%-inik pissarsiffigisinnaavagut. Level 3-minngaanniit level 5-mi tikillugu taakkua 3%-inik pissarsiffigisinnaavagut, imatut aaqqissuussaaneraallu torrallatarujussuugami. Toqqaannaq ikkutatta ataatungaani inissisimasut aamma procentinik pissarsiffigisarpagut. Ataatungaani aamma inissisimasut aamma procentinik pissarsiffigisinnaallugit. Level 6-iminngaanniit level 15 tikillugu taakkua arlaannik pisippata uagutsinnut 1% suliffeqarfiup tunniuttarpaa. Piffissamilu tulliuttumi ullutit taakkua 30 eqqumaffigeqqissaaginnassavatit, taanna ullut 30 nulimut pinngisaannarnissaa. Nammineq pisiguit imaluunniit inummit toqqaannaq ikkussiguit nutaamik akiliippallu ullutit 30 aallarteqqissinnaapput. Soqutiginarluinnartoq maannakkut ilanngunnikuusoq tassaavoq leader bonus. Level 2-minngaanniit level 5-imi inissisimasumi illillu active status pigiinnarukku Diamondinngornissavit tungaanut leader bonusinik katersinerit aallartittussaavoq. Level 2-mi inissisimasut, tassa toqqaannaq ikkussimasatta ataatungaani inissisimasoq siulleq, taassumalu tullia, tassanngaanniit akiliutai 3% uagut pigisatsinnut puussiamut katersorneqartut aallartittarput. Level 4-mi, level 5-milu inissisimasut 2%-imik taakkua katersiffigalugit aallartittarpagut. Piffissarlu tikikkukku, Diamondinngorfissat ulloq taanna tikikkukku, puussiaq piareeqqassaaq Diamondinnguinnavittutit puussiaq ilinnut tunniunneqartussaammat. Piffissamilu tulliuttumi suleqatissarsiornertaa soqutigigaanni piumassuseq annertuumik pilersitsisussaavoq illit piffissaq tulliuttoq aalajangiiffigissagukku suleqatissarsiornertaa itinerusumik ingerlakkusullugu. Neriuppungalu aamma illit taannartaa takusinnaallugu aallartikkumaartutit. Maannakkuuvormi leader bonusimik katersilluta aallartereernerput piffissaq tulliuttoq puussiaatit immerusaartuarnissaa Qulakkiiginnartussaavarput. Diamondinngoruttalu aningaasartaat taakkua tamaasa USDT-nngorlugit tigusussaavagut. Taakkulu aningaasat tigugukkit illit nammineerlutit aalajangertussaavat sumut atussanerlutit. Soqutiginarluinnartup aappaa tassaavoq rank bonus. Killiffik tulleqqumut tikikkaangatsigu bonusinik pissarsisarpugut. 20 million euro tikillugu pissarsiffigisinnaavat rank bonusi. Tulleriissaarlugit naammassillattaarukkit tulliani qaffaqattaarnissannut bonusisiat annertusiartortussaammata. Bonusillu taakkua qulakkeernissaannut piffissami tulliuttumi piffissaligaanngilagut. Qaammatip ataatsip ingerlanerani ima annertutigisumik tunisaqarsimasariaqarputit, ullut tulliuttut ima annertutigisumik tunisaqarsimasariaqarputit piffissaligaanngillat. Ukioq ataaseq, ukiut qulit naluarput, illit nammineerlutit sulerusussutit apeqqutaaginnarpoq. Piumasaqaataasullu tassaaginnarput inuit toqqaannaq ikkussimasat minnerpaamik pingasuusariaqarput. Taakkulu tuluttut taasarpagut lines. Immaqa suleqatitut, suleqatigiit siulleq, suleqatigiit aappaat, suleqatigiit pingajuat taaneqarsinnaavoq kalaallisut. Taakkunani suleqatigiinni pitsaanerpaamik ingerlasuminngaanniit aningaasat kaaviiaartitat 50% isertinneqarsimasariaqarput. Aappaattullu piumasaqaataasoq suleqatigiit pitsaanerpaat tulliani ingerlasumik 30% kaaviiaartinneqarsimasariaqarput. Sinneruttullu 20% suleqatigiinni assigiinngitsunik agguataarneqarsinnaapput. Rankimut tullermut ikaarsaarnissamut periarfissaq ilinnut ammartussaavoq. Assersuutigisinnaavarput Jade angussagukku piumasaqaataavoq suleqatigiittut illit suleqativillu aningaasat kaaviiaartitasi 5000 euromik killissimasariaqarput. Taakkulu illit dashboardimi takusinnaavat sumut killinnersut. Taava ukulu piumasaqaataasut 50%, 30%, 20%-ilu naammassineqarsimappata rank Jade naammassissavat ilinnullu 100 euro USDT-nngorlugu tunniunneqartussaavoq. Tulliani ingerlaqqissagutta 10.000-imut qaffappoq, piumasaqaataasut taakku 50, 30, 20 allannguuteqanngillat. Piffissaq tulliuttoq ingerlaqqikkuit Diamond angugukku, Diamondimi piumasaqaataasoq 250.000 euro. Aatsaannguaq paasereerparput leader bonusimik pissarsiffigisinnaallugu. Taamaalilluni ranki Diamond angunerani minnerpaamik 3000 euro. Naluarpullu piffissami tulliuttumi illit suleqatigiinni inissisimasuninngaanniit leader bonusinik katersavit qanoq annertutigiumaarnissaat. Naatsorsuutigisinnaassavarput immaqa 10, 20 imaluunniit 30.000 euro saniatigut pissarsiarisinnaavat leader bonusiminngaanniit. Leader bonusinik pissarsisinnaanerit Diamondiminngaanniit Diamond tullianut leader bonusinik katerseqqinneq aallarteqqittarpoq. Diamond, Blue Diamond tungaanut, Blue Diamondinngoruit leader bonus pissarsiarissavat. Blue Diamondiminngaanniit Green Diamondimut leader bonus pissarsiarissavat. Piffissaq tulliuttoq bonusit katersatit aallaavigalugit aningaasarpassuarnik katersinerit aallartissinnaavoq. Unalu rank systemi annerpaaffissaa Billion Diamond tassani taannarpiaq naammassigukku illit 10 million euro nammineerlutit pissarsiarisussaavat. Taakkulu katinnerit tamaasa isigeriarutsigit katillugu 20 million euro rankit tamakkerlugit naammassigukkit pissarsiarisussaavatit. Soqutiginaqutaalu Infinity Bonus Diamondiminngaanniit takkuttarpoq. Diamondinngorsimaguit ulloq taanna procentisaalertakkatit minnerpaamik 15%-imik qaffattussaapput. Inuit toqqaannaq ikkutatit 20%-iinnarmik pissarsiffiginagit, 35%-imik pissarsiffigisalissavatit. Imaluunniit Triple Platinum Diamondiusimaguit 43%-imik pissarsiffigissavatit, 20%-iinnaanngitsoq. Taamaattumik Diamondiminngaanniit Diamond tullianut ikaarsaaqattaarnermi procentimik ataatsimik qaffakkiartortarnera aallartittarpoq. Inissisimaffiillu ammut killeqanngitsuminngaanniit minnerpaamik 15%-imik pissarsisinnaanerit qanoq igaajuk. Uanga isumaqarpunga piffissami tulliuttumi anguniapallakkaanni pissarsiassaq annertoorujussuusoq. Piffissaq tulliuttoq pilersaarusiorluarnikkut illit nammineerlutit Diamondimut angummassinnaanissamut periarfissatit annikitsunnguupput. Inuit suliaqarusuttut inuit pingasut amigaatigiinnarpatit. Taakkulu nassaariukkit suleqatigiillusi, taakkulu nammineerlutit pilersaaruteqaleruni Diamondinngorusukkit piffissap sivikitsup ingerlanerani Diamondi angusinnaavat. Procentillu ullormut takkuttartut amerliartuinnavissinnaapput. Strukturissinni aaqqissuussaanermi inissisimaffimmi illit Diamondinngorsimaguit allallu Diamondinngorsimappat tassani nikingassut procentia tassa taamaallaat pissarsiarisinnaavat. Assersuutigiinnarlugu illit Blue Diamondinngorsimaguit ammut suleqatigiit Diamondinngorsimappat 1%-i minnerpaamik illit ullut tamaasa pissarsiarisinnaavat inuit nutaat akiliippata. Taamaattumik piffissaq tulliuttoq Diamondip anguniarnera ilinnut isumaqartupilussuanngortussaavoq. Minnerunngitsumillu piffissaq tulliuttoq maannakkut inissisimaffinninngaanniit Diamondip tikinnissaata tungaanut leader bonusimik katersileravit. Puussiaq immerusaartoq ullut tamaviisa malinnaaffigisinnaavatit. Inuit suleqatigiilersitut suleqatigiilersimagukkit piffissaq tulliuttoq taanna puussiaq annertusiartuarujoortoq illit piumassutsinni annertoorujussuarmik pilersitsisussaasoq. Uanilu Diamondi angugukku procentinik suli qaffasinnerusumik pissarsisinnaanerit aamma piumassutsimut annertusaataasussaavoq. Taamaattumik una soqutiginartikkukku suleriuseq suleqatissarsiornermut aallaaveqaannarpoq. Illit nammineerlutit minterit aallartikkuit pitsaanerpaaq. Nalunngikkukku-mi qanoq iliortussaallutit inunnullu taanna ingerlateqqissinnaallugu allarpassuillu periarfissat takkutilertut tuniniarsinnaasut amerlasoorujussuit takkutilersut taakku atorukkit piffissaq tulliuttoq inunnut allanik ingerlatitseqqikkuit isumassarsiuineq ingerlateqqikkukku procenterpassuarnik pissarsisinnaavatit akilerneqartartussaagavit. Piffissaq tulliuttoq Diamondinngorniarnissaq pingaaruteqartupilussuuvoq, tassaniikkamik pissarsiassaq annerpaaq. Leader bonuseqarpoq aamma Infinity bonus takkuttussaammat. Suliffeqarfik assigiinngitsorpassuarnik ukiup ingerlanerani ingerlatsisarpoq ataatsimoorfiusoq piffissaq tulliuttoq Berlinimi pisussaq. Majip 27-ani maannakkut kalaallit pingasuulluta peqataaffigisassarput. Maannakkuminngaanniit ullut 19-iinnanngorput aallartinnissaanut. Kalaallit pingasuulluta peqataaffigisussaavarput. Ultima Momentum Convention Berlinimi ingerlanneqartussaavoq. Sulilu periarfissaqarpoq. Ullumi takuara suli nalunaarfissanik periarfissaqarmat. Piffissami tassanerpiaq Europamiillutit angalasimassaguit periarfissatsialaavoq Berlinimi peqatigiartortigu. Kalaallit erfalasorput nassarlugu nunarsuatsinnut tamanut siammartussanngorlugu takutikkiartortussaavarput. Taamaattumik piffissaq tulliuttoq neriuppunga aamma illit periarfissaqarumaartutit. Suliffeqarfiup ukiumut annertoorujussuarmik taamatut ingerlatsisarnera Dubaimi pisarpoq. Oktoberimi novemberimiluunniit pisussamut aamma kalaallit arlaqalereerpugut tassani peqataarusuttut. Taannalu soqutigigukku suleqatissarsiornertaa pimoorullugu ingerlakkukku, illit nammineerlutit annerusumik aningaasartuuteqanngikkaluarlutit suleqatissarsiornerminngaanniit aningaasanik pissarsiarninngaanniit imminut sakkussarnik tunisussaavat piffissami tulliuttumi puigunaalluinnartugut. Neriuppunga una saqqummiineq suleqatissarsiornermut tunngasortaa naammassilerpoq. Immiussinerullu siuliani nammineerlutit sanaartorsinnaanissamut periarfissaq. Tusarnaarsimanngikkukkit immiussaq taannartaa takujuk. Assigiinngitsunik marlunnik aningaasarsiorsinnaanerit maannakkut paasigakku. Nammineerluni sanaartorusaarnikkut Ultima tokeninik saniatigullu suleqatissarsiornikkut ingerlatsinermi marloqiusamik isertitaqarsinnaanissamut suliffeqarfik pisariaqartaa periarfissaqartitsereerpoq. Neriuppunga saqqummiineq pissarsiaqarfigisimassagit. Suleqatissarsiornertaalu soqutigigukku, uanga immiussamik imaluunniit immiussinermut saqqummiinermulluunniit aggersaasorisat oqaloqatigiuk qanoq illit periarfissaqarnerlutit suullu sakkussat atorsinnaanerlugit piffissami tulliuttumi. Sakkussarpassuit assigiinngitsut pigereerpagut, tuluttullu oqaatsit ajornartorsiutaasimappata kalaallisut sapinngisamik tamaviisa nutseqqissaarniartarpagut. Piffissaq tulliuttoq illit nammineerlutit sakkussaqarniassagavit suleqatissarsiorneq eqqarsaatigalugu. Neriuppunga piffissami tulliuttumi suleqatigiilersinnaallutit. Immiussinerup immikkoortortaata pingajuanut ikaarsaagaluarpugut, tassani Ultima tokenip nalinga qaffakkiartornera qanoq piffissami tulliuttumi piareersimatiginera iserfigisussaavarput, naggataatigullu cashback programmerput inunnut tamanut tulluarsagaasoq aamma itinerusumik iserfigisussaavarput kisitsisilerlugu, kisitsisinut tupaallannartunik imaqarpoq. Immiussap immikkoortuanut peqataagavit qujanaq.